Tabuk thok rwkha, thok rwmani yagulo tabuk risum, piyajo tei mosono rwnai. Som bo tabuk rwnai. Som tai kisa riknai. Bono kol phirogwi rigrana yang waisa yang waisa khai jate bebak jagano thok rok nangbai mojinai jat. Ang swtwi no hwnkhe last o se rwo. Mui rok rwbai yakoi mui rok mojibai pai last o kutung wngwi tongphuru aphuru se ang swtwi no rwo, tabuk puila o swtwi no ang riya. Abo bai norok hwnwi mano tai mui koromo ya naithok ya hwnwi tong mano, tamo swtwi rwjaya korok tei moso guri bo ang rwglak. Tabuk moji kha, tabuk obono risinai o je muphrai bokong tei alukno tabuk muio ri risi, thok kutungo ri risinai. Bono tabuk kol phirogwi ma rwnai jate mosola rok bebak jagano nangbai moji tongna bagwi.